Ndikudriver kujimension ndaona street kid alipa kona akozopangidwa adopta koma Malawi akudikila madona mesa kamusa nkati kwacha banja Malawi ambiri akana gona tuka Malawi tuka kwasa tikulandreni program ina ya Malawi wanga pano pa Rainbow Television. Ine dzina langa ndi Kenford ndima. Program ya leo monga manthawi zonse ndi alendo awiri komanso mlendo wina akhale akutipanga join mtsogolo mwa program imeneyi pamene tikufuna tikambirane nkhani yokhudzana ndi makala. Nkhani imeneyi imakhala mkamwamkamwa kapena yakhalanso ili mkamwamkamwa mdziko muno kwa dzaka pamene pamayankhulidwa zosiyana kuti makala ni njira imodzi imene Amalawi tikuononga chilengedwe, tikuyenera tisunthe kugwiritsa ntchito makala pophikira kupeza njira zina zophikira. Komanso pa nkhani yokhudzana ndi makala yomwe kuli malamulo ofuna kuthana ndi izi popeza kukhudzana ndi makala kumakhalanso kumbali inayi kudula mitengo komanso kuli nkhani yokhudzana kusamalira chilengedwe. Ndikulandireni program yathu ya Malawi wanga gentlemen. Ndathokoza. Mwina choyamba anthu akudziwe. Dzina langa ndine Dominic Nyasulu, ndine National Coordinator wa National Youth Network on Climate Change. Mwina kuwauza za ku climate change mchichewa chake bungwe lanu limatani? Ndi bungwe limene limabweretsa pamodzi achinyamata kuti tizilankhula liwu limodzi pa nkhani zimene zimatikhuza kamba kakusintha kwa nyengo komanso kuonongeka kwa chilengedwe. Komanso bungwe limene limayesesa kuti achinyamata akhale ndi kuthekera kuti mwina tipange participate ma programs osiyana-siyana amene angathandize kuti nkhani za chilengedwe zibwerere mchimake. Chabwino ndikulandireninso anthu akudziwe. Ine ndi kabwerebwere pano Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe la the Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED. Ndifotokozenso kuti program imeneyi mutakuonera pa Facebook live kutipatsa ndemanga zanu, kuperekanso mafunso amene muli nawo komanso nambala amene ikuoneka pa screen yanu kupereka ndemanga, kupereka mafunso. Program imeneyi ndi yanu Malawi ili pamenepo ncholinga choti tikambirane nkhani zokhudzananso ndi dziko la Malawi. Gentlemen, nkhani yokhudzana ndi makala momwe ndafotokozera yakhalapo kwa nthawi koma padakali pano tikuona mmene akufotokozera ngati kunduna ona za forestry, ona za nkhalango akuti afuna nawapange kwambiri enforce kapena kuti malamulo Forestry Act, malamulo okhudzana za nkhalango kuteteza za chilengedwe agwire kwambiri ntchito. Malamulo amene mwina ambiri ayankhulapo kuti amakhala ngati kuti ndamgwedegwede pa nkhani ya enforcement. Now pa nkhani imeneyi kwabwerano ena magulu ena akunena zokuti nzoyenera. Magulu enanso akuyankhula kuti nkhani ya makalayi mwina ndi nkhani imene kuyankhula kwake kuti pamakhala hypocrisy. Mwina zimene timayankhula ndi zimene timachita nzosiyana. Ndikufuna ndimve kwa inu kuti ndiyambire Anyasulu kuti mmene kubwera nkhani imeneyi nkumayankhula nkhani za enforcement kubungwe lanu mukuyilandira bwanji? Mwina choyambirira nkhani ina iliyonse zokhudzana mwina ndi nkhani za chilengedwe kapena za forestry zimakhala kuti zili mndondomeko kapena malamulo a dziko. Choncho ngati dziko ili ndi Forestry Act imene ili ndondomeko imene imatithandiza kuti nkhalango zathu zotetezedwa tingazipange manage motani. Ndiye mmene momomo muli ndondomeko ndi malamulo osiyana-siyana komanso muliso zinthu zimene ngati anthu tingapange tikoza kupeza nazo mavuto ngati mapenalty ngati khoti mwina litatipeza kuti ndife olakwa. Ndeno choyambirira ndi chimene chocho komanso pali ndondomeko zina zake zing'ono like forestry policy komanso kuliso chako strategy imene zonsezo zimene anaziyika ngati ndondomeko yoti mwina tithane ndi nkhani zimene zikukhudzana ndi nkhani za chilengedwe kwambiri nkhalango zathu. Koma chachikulu ngati ifeyo nthawi zambiri timagwira ntchito ndi achinyamata chifukwa kuti timakhulupirira kuti even tikaonesesa madera osiyana-siyana amene akumapanga akugwiritsa ntchito kapena kupanga business ya kankhuni kapena makala ambiri ndi achinyamata. Ndefeyo mwina timazifunsa kuti ndi chifukwa chani. Pali zifukwa zosiyana-siyana mwina chifukwa tikusowa mwayi wa ntchito
umene mwina ungatithandize kuti mwina pakhomo pamene tikukhala tikhale ndi zoyenerera tithandize mabanja athu. Nde ifeyo ndi nkhani yakuti ngati bungwe timafunabe kupeza njira zimene tingathandizira achinyamata kuti tipeze ndondomeko zimene achinyamata ajawo azipanga ngati pachizungu timati ma green jobs kuti apewe mwina kupanga engage in ma activities amene amaononga zachilengedwe. Nde kwambiri ifeyo ndi nkhani ngati zimenezo komanso nkhani za awareness chifana ngasi apapa kwabwera zinthu ngati malamulo kapena ma punishment ena ndi ena mafaini ntchito yathu yoti tiunikirane pakati pa achinyamata. Chabwino ndikudule ntikha tubweranso anamewa nkhani ndikufunsa kuti pamene izi zatumphuka pafupi kubwera ngati mtsutso kumbali ziwiri, amalawi ena akunenazo kuti nzoyenera, ena akuona kuti izizi nzosatheka. Ino mukuchilandira muli mbali yake iti? Zimene nzosatheka mukamayang'ana malamulo amene aja ukhoza mwaganiza ngati kuti amene ankalembawo ndi anthu oti anachokera dziko lake si amalawi chifukwa chokuti malamulo aja alembedwa ngati kuti anthu amene amaphikira makala, anthu amene amaphikira nkhuni, anthu amene amautcha makalawo amapanga zimene chifuta amakondo. Mukamawerenga malamulo aja akukhala ngati kuti afuna atumize uthenga onena kuti kumalawi kunoko kuti kagulu kena kake kamene kamakondwera ndi kugwesa mitengo kumautcha makala, kali kagulu kena kake kamakondwera kuphikira makala, kali kagulu kena kake kamene kamaphikira nkhuni. Zoona zake nzonena kuti mziko muno pa anthu 100 ena aliwonse kapena kuti nyumba 100 zili zonse nyumba 90 zimaphikira makala kopanso nkhuni. Chifukwa chani? Ndizokhazo zimene angakwanirise kuti aphikire. Kumalawi kuno pa nyumba 100 zili zonse nyumba 11 zokha ndi zimene zili ndi mwayi olumikizidwa ndi magesi aku Eskom. Ndikubwera panopa ndikanachedwa akazanga anapita kuchigayo kuti akagaise chimanga kuti tidye sima, anapeza kuti magesi kulibe. Ndi anyamuka kupita kuchigayo china cha diesel apeza kuti diesel watha. Now pa anthu 11 pa 100 ena lonse amene ndi mwayi kuti analumikizidwa ndi magesi sangakwanisenso kuphikira magesi. Chifukwa chani? Pali zifukwa ziwiri. Magesi akati athime kumalawi kuno amathima akachepesa nthawi ndi maola 8. Ndiye munthu uze kuti munthu ndi mwana wang'ono wachonji 8 hours mwana adya chani? Chimene chimabwera sangati kaguleni nkhuni, kaguleni makala tiaphikire ana adye. Komanso atakakuti magesi osakuthima ma charges pa Chingereza mati ma tariff amene amayikidwa pamene pachapo ndiona kuti ngokomera awo ndi awo. Mziko muno pa anthu 100 ena aliwonse anthu amene zawo zili bwino kuti akhoza kukwanirisa kuphikira njira zabwino zosaononga chilengedwe pa anthu 100 ena aliwonse ndi anthu amene ndi 5 okha amene angakwanise kutero. Choncho malamulo amene angosatheka. Lamulo amene kuti aligwirise ntchito zimene zikufuna kuchitika ndi kuti dziko lonse lisanduka ndende. Pena pali ponse anthu amangidwa ifa pano pangati kuti tikhali kuti tikuyankhula zoona zapati zochokera pansi pa mtima inu kuti musambe kuti mudye mwaphikira makala awa kuti asamberedwa abwera apa ndi makala. Apolisi amene akunena kuti azikalanda makalawo ena anaphunzira ndalama za makala. Asilikali ena amene amalanda aja ndikuduleni kaye mudekhe ndibweranso zikuone kuti muli zambiri. Ndi zambiri koma ndifuna kuti zimene zosatheka. Chabwino anyasulu mukumva menaka yankhula namiwa akuti nzosatheka. Koma kumbali nayi bungwe lanu mukuyankhula kwambiri zokhudzana ndi Go Green. Mwina ndisanabwere zimene mukupanga koma noti bwere pa national level kuti nzothekadi kuti dziko la Malawi kumanena kuti makala ngati source of energy kuthana nawo kumagwiritsa ntchito zina ngati tikuyankhula kaya gas kaya ma briquettes kaya tikuyankhula magetsi amene. Mwina ndisanapite kumene koko mwina ndikuwonjezera pamodzi kuti mwina malamulo amene tikunena panopo sioti ayamba lero lili ayi analipo kale mu act. Koma chimene angopanga kwambiri ndi kupanga increase mwina zilango zimene munthu akalakwira malamulo amene azikhala kuti akuperekedwa chifukwa kuti aphwanya malamulo osiyanasiyana. Ndingokupasa ndisanzwe mwina munthu woti wapezeka kuti ndiolakwa chifukwa kuti wayasa moto nkhalango zimene akunena papa ndi zimene zili zotetezedwa ndi boma. Sakunena pena paliponse yayi akunena nkhalango zimene zili chani protected areas whether ku village kwathu kamene samwina nkhalango zikulu. Malamulo amene sitinayambe tolete komanso anthu ena kumbuyo timaona kuti akulandira zilango koma zilango zake zinali zochepa kwambiri. Mwina ndingotenga sanso mukawotcha nkhalango
mwina munthu akapezeka ndolakwa amapezeka kuti akumpasa fine ya 5,000 or 10,000 okhala mndende chaka chimodzi. Ndeno panopo zimene boma lachita ndi kuwonjezera zilango zimene munthu angampase chifukwa kuti wapezeka olakwa. Mwina ndipite ku funso lanu ndizotheka chifukwa musanafike ku funsoko chifukwa nkhani ikubweretsano mtsutso waukulu ndi zilango zimene zabwera pano kuti mwina kuchoka ku ngati fine ya 10,000 kwacha kubwera ku 5 million kwacha pameneno Malawi mwina akwinaku kubwera maganizo odzafunsa kuti komano mukubwera pamenepa mwina alternative ya makala isakuoneka bwino lomwe ngati kubungwerano pamene mafunso kuti mwina practical yake nkukhala bwanji. Mwina kwa ineyo ngati munthu yes ndizofunikira kwambiri chifukwa yakuti tikatengera rate ya nkhalango zathu mmene zathera pa Central Region ndi ku Southern Region panopo kulibeyo nkhalango zinali zonse. Si nthawi zonse kuti timatenga makala akuchokera nkhalango zimene zizotetezedwa koma anthu tikupita kumene koko kuchwa kumene kwatsala chani ma product amene ifeyo tingapeze kuti tikupangira makala ndi zina zotero. Koma mwina chachikulu ndi chakuti kodi panali consultation yoyenerera kuti tikachosa tikafika pa 5,000 punishment mwina kamunthu akapeza apezeka olakwa ifike pa 5 million amene anampanga consulting ndani and rationale yake ya 5,000 ikubwera bwanji. Kwa ineyo ngati munthu zinthu zimene zisi zachilendo koma mwina ndondomeko imene inalipo kuti apange amend komanso kuti tifike why not 1 million, why not 2 million, why 5 million, why 10 million, why 10 years imprisonment. Ndizo nsezo ndi zimene kwa ineyo ndi zimene mwina zingatithandize kuti Malawi tizipangira zinthu limodzi koma anthu aliyense aziyapasa mwayi kuti azipereka maganizo awo koma kwa ineyo ndikukhulupirira kuti zonse zimene tikuyambirana si zachilendo koma boma chimene angopanga kungonjezera zilango koma mwina anthu ambiri samadziwa because mwina sanapangidwe consult kuti kodi nkoyenera kuti tichoke apa tifike apa and chifukwa chani. Ndifotokoze kuti mprogram yomweyi tipangidwa join ndi Matthews Malata omwe amayankhulaponso pa nkhani zokhudzana ndi kuteteza zachilengedwe komanso tikhalanso ndi a Bright Compound omwe amalimbikitsa maufulu osiyanasiyana ena atijoyina pa phone pamene Amalata tikhainawo mu studio momuno. Anamiwa mmayankhula nakudulani makamba kwambiri mfundo yokuti njosathe koma ndimafuna ndidziwekaye kuti inu mukuona kuti famu na fotokoza kuti Amalawi mwina 90 pa 100 amagwiritsa ntchito makala koma ndimafuna ndidziwe kuti kodi tinaphonya pati kuti kufika pano chifukwa lamulo limene mwina Forestry Act yoyamba ya 1997 imene tikubwera ndi zilango zinadzi ndi ya 2020 imene zilango zija zaonjezera koma titaona kuti mbuyomo zilango zimene zinalipozi sikuti mwina zabweretsa kusintha kwenikweni kodi tinaphonya pati. Dziko lathu tikamachita zinthu timapanga zinthu mwachibwana kwambiri. Dziko ilili timakhala ngati kuti tinachita kulibwereka zinthu zoyambirira zimene zimafunikira kwambiri timazisiya nkumalimbana ndi tinthu ting'ono tindopanda pachi mutero. Ndimafuna ndibwerere poyamba kunena kuti ndinanena ndipo ndikusindika pano kuti lero anthu amene akuotcha makala, lero anthu amene akugulisa makala, amene akuphikira makala sikuti akupanga zimene kuti akusangalala ayi. Ndimafunanso ndionjezere kuti kuphikira makala kumatopesa ndi process yaitali kuti makala ayake makala chamadesa sunga phike pa makala ndikumagwira ntchito ina uko sizingatheke zimenezo. Ndiye mukayang'ana zonsezo mutakuona kuti anthuwa kuti azipita ku makalaku akupanikizika. Ndiye mwanena bwino kuti tinaphonya pati mu chaka cha 2000 mu September akuluakulu amayiko onse pa dziko lapansi anakakumana ku New York kumene makumana nthawi zonse United Nations ndi anakhala pansi anakambirana mfundo kunena kuti tikulowa mu new millennium titani ngakhale tikulowa mu new millennium mbone kuti mayiko ena akusauka kwambiri kuphatikiza pa Malawi ndi anakhazikitsa ndondomeko amanena kuti millennium development goals zilipo 8. Mukakayang'ana mfundo number 7 inkanena zona kuti tiye titeteze zachilengedwe koma mukakayang'ana mfundo number 1 ananena kuti tiye tithese umphawi ndi njala. Mavuto amene ali pano panthu kuti vuto lalikulu ndi umphawi ndi njala.
anthu amene lerolo amaotcha makala aja titapasa chochita anthu amene aja tikukuuzani sangakugwise mitengo kumaotcha makala fa ndondomeko ngati simunapite kusunye muzapemphe ku forestry permission mukapange documentary kuyambira pamene amayambira kugwetsa mtengo kuti makala atuluke kuti afike nawo makala zakule ndi ntchito yotopesa ntchito yoopsa kwambiri chimene mungaziona kuti anthu aja akusowa pogwira so pano mukanena kuti tinaphonya pati tinaphonya ponena kuti talola anthu athu kuti akhale mu mphawi talola anthu athu akhale muti mu mphawi chifukwa kuti timakhulupirira maboza anthu andale anthu andale amafuna kuti amalawi azisauka akamasauka azibwera azawaponyera titu ting'ono aziwapanga control kodi mukuona kuti nkhaniinso pali ndale ndithu kumalawi kapena ziko lonse simungakambe china chilichonse usakambapo ndale awa kukamba akanakhala kuti anthu awanena kuti padakali pano anthu amene akuotcha makala kwambiri amene akupanga nkhuni ngachinyamata akanakhala kuti 1 million jobs zinatseka achinyamata anizochita akanakhala kuti kumalawi kuno magesi amayaka siku lonse nthawi yonse magesi wonga mtengo wabwino akanakhala kuti kumalawi kuno gasi weniweni anayikapo subsidy anthu akumagula gasi pa mtengo wabwino zophikira za gasi pa mtengo wabwino anthu atasiya kulimbana ndi makala ndandakale kuti makala kuti mwayase ndi process ya 1 hour pamene gasi mukangotere chakungoyasa nthawi yomwe mkhoza in the next 5 minutes mukumwati so nkhani ndonena kuti tisanabwere ndi zilango izi tiaphunzise amalawi taapase zinthu zonena kuti akuluakulu zinthu ndi izi mugwiritse ntchito zabwino zoposera makala mwana akamaseweresa mpeni kholo zimene machita limamulanda mpeni uja ndikumpasa chidole koma mwana akamaseweresa mpeni kungomulanda mpeni uja mwana azilira lero kungoti lamulo limene akunena la chibwana ili kungoti apolisi ayambe kuligwiritsa ntchito mziko muno mukhala chipwirikiti palibe so atazidya palibe atazi chifukwa chona kuti ngakhale ku state house iko panopa akuphikira makala omwe mwina anyasulu ndibwerenso kwa inu kuti inu mukuonanso kuti pali pamene tinaphonya kuti tifike kumene tili ngakhale kuti mwina ndi dziko limene tili ndi malamulo tili ndi ma institution mwina ngati kubweranso apa kuti nkhalango zotetezedwa zija ndithu kuli ma game rangers kumene kuja tinaphonya pati mwina ngati dziko timakhala kuti timazindikira mochedwa kuti apa pali vuto andi kuti tipeze njira zilipo koma kuti timachedwa kupanga act chifukwa chakuti ngati mmene ndingovomerezako pang'ono kuti osati kwathunthu chifukwa chakuti aliyense ali ndi maso amene amaonera komanso ali ndi opinion imene tiyenera kuti ilemekeze koma kuti ine ndikukhulupirira kuti pamene ndingavomerezana kuti mwina anthu ambiri amene ali mtcheni ya madiro amakala mwapezeka kuti anthu amene ali kumtunda ma newspaper namwalemba sindiwo ineyo ngati ama news munalembapo komanso anthu amene amapanga smuggle makala ndi ena otero si woti munthu wamba yayi ndi anthu akuluakulu amene ena ake are connected mwina ndi anthu andale komanso mwina akuluakulu aboma ndi zimakhala zovuta kuti nkhani ya makala tiyiwine chifukwa chakuti vuto likuchokera kutiko kumtunda khala kuti kumtunda kuja kuli chilungamo bwezi dziko la Malawi ndilochepa kwambiri bwezi mwina mavuto amene tikumanawo panopo sali mmene tikuganizira kuti akusofika ngati panopo ndeno kwa ineyo ndikuonabe kuti pamakhala kuti anthu ena akutiuza zina oti iwo kumbali akupanga zina munthu osauka kumuuza kuti apange zina koma ngati iwowo akupanga benefit pochulukirapo kwambiri chifukwa chakuti akuona kuti mwina munkhani ngati zimene zozozo akupindulamo kwambiri mochulukira ngati dziko sitingapite pasogolo ndi ntchitidwe ngati mmene uchawo chabwino now gentlemen mafuna kuti ngati no pano kumene tikuyankhula kuti malamulo atsopano tikumva nkhani yokhudzana kuti nthambi yokhudzana za nkhalango ifuna kuti malamulo amenewa agwiredi ntchito ndi ambire na anyasulu mwina ndi kuyankhula kumeneko komati kumathopezeka some invisible hands kuti akupanganso frustrate ma efforts amene kapena goal imene ngati dziko tifuna tikwanitse mukutha kuona malamulo amenewa akupangadi kuteteza za chilengedwe kumalawi choyambirira mwina malamulo kwa ine ndofunikira kwambiri dziko silingayende kopanda malamulo komanso mmene apangira increase ka nzilango zosiyanasiyana anthu akapezeka olakwa kwa ine ndizofunikira kwambiri koma nthawi zambiri timathamangira kusintha zinthu tisanapange prepare anthu kuti kodi anthu pa ground mwina
zikumakhala motani kuti anthu awawa zinthu zimene tikuyika papepala ndi zinthu zimene tingazipeze pa ground zizilankhulana chifukwa chakuti nthawi zambiri palibe amene even akudziwa malamulo akale aja kuti iniyo mwina mukawotcha nkhalango muyenera mulipire ka 10,000 kukakhala ndende chaka chimodzi palibe amene amazidziwa komanso nkhalango zimene tikunenazi zotetezedwa si nkhalango zoti iniyo muli ndi nkhalango then mukuzopezeka kuti mwalawira lamulo pali nkhalango zimene lamulo likunena koma chachikulu ndi chakuti Amalawi tizikhala chilungamo ndi dziko lathu andi chilungamo chimenechi china chiziyamba kwa asogoleri athu amene mwina tinapasa udindo kuti azitisogolera asogoleri akhala honest ndi transparent ndithu kuzapezeka kuti ifeyo ngati anthu wamba tizatengera mwina chidule ngati meneja kapena makhalidwe ngati meneja chifukwa chakuti anthu akulikonda dziko malamulo ena aliwonse amakhala kuti akupangidwa kuti ateteze nkhani za chilengedwe komanso Amalawi eni ake ayenera kuti akhale patsogolo poonetsetsa kuti malamulo akugwira ntchito chifukwa chakuti china chilichonse chokhuzana ndi nkhalango chiyenanso chizipanga benefit eni ake ngati Amalawi. Chabwino ndibwere kwa inonso anamwewa kufunsa kuti tsopano mmene zilili apa tukamba za malamulo atsopano komanso izizi tikumbukira tikuyankhula pa nthawi imene kuli zinthu ngati climate change kusintha kwa chilengedwe zinthu zimenenso m'Malawi zikunkhudza impact kapena zotsatira zake naye akuziona mwina muli chikhulupiriro kuti malamulo awo asintha zinthu. Choyambirira njonera kuti malamulo amapangidwa kuti atumikire anthu osati kupsinja anthu. Lamulo lilonse limapangidwa kuti lipsinje anthu imene ndi lamulo loyipa chifukwa kuti munthu akhale munthu ne alemekeze lamulo akuyenera kuti akhale wamoyo ndiye nkhani imene tikukamba apa ndi ya energy chimene timagwiritsa ntchito siku ndi siku kuti tipange support umalawi wathuwo kuti lamulo libwerepo ndiye nkhani yonena kuti lamulo ndilo likufunika ife timalemekeza ngati asidedi china chilichonse chimene chimakhazikitsidwa chona kuti titeteze chilengedwe chathu nkhani yakusintha kwa nyengo aliyense yankhuza koma vuto ndilonena kuti anthuwa sikuti akupangira kuti akukondwa tiyeni tibwerere koyambirira tikonze chimene chasisa zaye kuti njovu ichoke nyanga nkhani iyi mtati muione ikulowera kumene zimuchitika nkhani yachamba ndionena kuti chamba ncholesedwa koma kusafika mpaka na lero anthu akugula bechamba anthu akulima bechamba chifukwa chani kuli nsika ndiye nkhani ya makala iyi tiyambire kumene kwayambira kuti chikusisa zaye kuti njovu ichoke nyanga ndi chani nkhani ndionena kuti ndi umphawi anthu ali mphawi ali pa umphawi chachiwiri ndionena kuti anthu alibe chochita chachitatu ndionena kuti anthu amukachosera makala ndi nkhunizi apikira chani ndiye zikubwirira kumkucha zimene ali nasogoleri kuti adindo athu tili ndi asogoleri achibwana kwambiri chifukwa akavala masuti akabwera pa TV amayankhula zimene zili zosiyana kwambiri ndi zimene akachitewo kutero mziko muno zikuyiririra makomera anthu olemera anthu amphawi alibe nautu palibe ulamuliro umene umaoneka kuti amapanga chinthu choti apangire anthu osauka kuti ulamuliro ilili chimene akufuna anthu onse osauka afuna akakale kundende awo anafunsafunsa kuti kodi ma consultation anampanga consult ndani ndiye panonso palifunsa kuti atiuza kuti makala zikagula ku Shoprite zikagula kuti kodi anapanga advertise kuti anthu amene akugulisa makala uvomerezeka kuti mufufuze mpeza kuti ndi abwenzi yawo anthu aja kumbali agawana ndalama pano ngati sitithana ndi umphawi ngati sitibweresa chinthu china choti tichose makala ndi nkhuni ndeti iwale nkhani imene fa mapeto ake tikamalimbikira nkhani tifuna mziko mkhali chipwirikiti chabwino program imene mukuonera pano pa Rainbow ndi Malawi wanga tifotokoze kuti maganizo akubwera program ino ndi ya akatswiri amene tili nawo osati a Rainbow Television tipumire pang'ono tikhalenso tikubwera pompa. Driver kujimension ndaona street kid alipa kona akozopangidwa adopted koma Malawi akudikila madona mesa kamusa nkati kwacha banja Malawi ambiri akana gona zuka Malawi zuka kwasa driver kujimension ndaona street kid alipa kona akozopangidwa adopted koma Malawi akudikila madona
mesa kamusa nkati kwacha banja Malawi ambiri akana gona tuka Malawi tuka kwaza driver kujimension ndawona street kid alipakona akozopangidwa adopt koma Malawi akudikila madona mesa kamusa nkati kwacha banja Malawi ambiri akana gona tuka Malawi tuka kwaza Tukupitirira ndi program ya Malawi Wanga pano pa Rainbow Television na fotokoza kuti tipangidwa join ndi mkatswiri wina oyankhulapo pa nkhani zokhudzana ndi zachilengedwe Malata takulandirani program yathu. Palaini panso ndi a Bright Compound pamene akufuna ayankhuleponso kwa kanthawi kochepa nkhani yokhudza makala yomweyi poti nawonso anayankhulapo a Compound mukundimva. Ife moyo ngwabwino tikufuna timve kuti bungwe lanu nanunso mwayankhulapo ngati olimbikitsa ufulu wa anthu nkhani yokhudzana ndi enforcement pa nkhani yokhudzana kuthana ndi production ya makala mukutinji. Zona zapeza kuti dira muno ili limene tizinesho limene amchizera mulamulo okhudzana ndi za nkhalango ndilamulo lachipana kwambiri ngati likamba kugwira ntchito lero lifolamulo limene likwenikweni likhale kupanikiza Malawi amene ambiri ndi osauka kuti tionetsetse ngakhale letu kamfala liroli panopa ndikamfala pano ndili kusalima sima yamasana kuti ndidye aphikira makala ifo lingakhale magetsi kunalibe ndeno tikangamba kukhala ndi lamulo limene lili lowuma osaganizira kuti Amalawi tapatsa zipangizo ziti zimene angagwiritsire ntchito kufuna kuteteza makala kapena kuti nkhuni ndikuti lamulo lija lamuloti silinakondera Amalawi komano ndi lamuloti tikupanga kuti tisangalatse munthu wina wake ifeyo kukuonga kubungwe posachedwa apatsiro tanegera zinalemba chikalata chimene tikupempha kuti aboma padakali pano lamulo ili makamaka subsection 3 yapa section 68 ya za forest imene kuyang'ana kwambiri kufuna kuuma kwambiri nkhani yokhudzana ndi kugulitsa makala popanda zilolezo komanso ndi kugulitsa ngakhale nkhuni zina zikuzi popanda zilolezo imene igwiridwe isagwiritsidwe ntchito mpaka namwina chilendo kwa zaka ziwiri ndifanyani ndikupanga suggest kuti isagwiritsidwe ntchito kwa zaka ziwiri chifukwa choyamba ntina kuti Amalawi padakali pamene kusenthu ndiwokonzera kuti tikhoza wakaniza kugwiritsa ntchito makala chifukwa pafupifupi 97% ya Amalawi akachade kunyumba kwawo akatasamba madzoteva akatasita zovala ndekuti makala amagwira ntchito ndeti kunena kuti yayi ndofira mumene ambogwira ntchito likhala wapweteka kwambiri nisuza anthu ochuluka chimene pomba ndikuyenera kuchita na nthawi iyi 2 zimene tikupempha ifeyo pomba tipange zinthu ziwiri zofunikira kwambiri apange subsidies magas cylinder kuti Amalawi ambiri akhoza kuonetsa kuyamba kugula magas cylinder komanso mtengo wa gasi yopaokha auchepetse kuti Amalawi ambiri akhoza kuonetsa kugula chifukwa zinthu zikhozomatezera kumefoti mtengo mokwera Amalawi ambiri sakwanitsa kugula ichi chikhala ngati chipongwe kwa mtundu wa Amalawi chinanso chimene kupanga suggestion chonera kuti aboma lakhala ndi mphamvu komanso lothekera munyengo yovuta kuti Amalawi amatha kuwapatsa zikatundu wakumunda pamtengo ochipa komanso amakhala banja ovutika kwambiri amene amapatsa zinthu ndalama za cash social transfer then kuti patakusuggestion kudzera system omweja ifuna iyi ndi program yofunikira ya zachilengedwe kudzera mu system omweja boma lipangesa 25 banja ngati amene adzawo kuti awapatse zinthu izizi magasi cylinder aulere pamene tikuyang'ana kuti mtengo gasiyo awapange subsidize tikatero ndekuti tipanga chinthu chokomera Amalawi Chabwino chimene chikuopsa kwambiri china chimene chikuopsa kwambiri tikukhala ngati kuti mbere yamakakugera mumilibiri poyimira kasamakala aboma anali ndakazenzanga maputa zawo kumbuyo kwawo amene chikuita chawo kusala wapangire place ma businesses ndibelezani ngati dana mkulu atindenango anamiwa izizo zinthu zoopsa tisapange create business kamutule na wake kufuna kuzuza Chabwino takumva Chabwino ndichitewo kudulani kaye kuti ndini mamumuza ochuluka pano koma mfundo zanu zamveka ndithu. Zikomo. Tikulandireni Amalata mprogram yathu mutijoyina panjira koma pali ngati mtsutso pakati pa njonda ziwiri zili apa.
pali maganizo osiyana akumvetsetsana pamodzi poena kuti mwina enforcement pamadzalowa ndale, koma ndimafuna ndimvekaye mbali yanu kuti pa nkhani yokhudzana kuti lamulo latsopano liyambe kugwira ntchito ndi mapenalty zake pa nkhani yokhudzana kuthana ndi kugwiritsa ntchito makala, inu mukuchilandira bwanji? Tithokoze kwa basi chifukwa cha program imeneyi, komanso tithokoze akampaundi achimwene anganamiwa komanso bambo Nyasulu kuti tikambirana nkhaniyi. Choyamba ndimafuna ndingonena kuti izi zimafunika kuti zizikamba mu context yake kuti kodi tochokera kuti nanga tupita kuti ndikhoti program ili pakati kale komabe nafanene kuti malamulo amene tinali nawo poyamba anapangidwa mchaka cha 1997 namene takhala kugwiritsa ntchito. Munali zilango ngati ma 2000 kwacha ma 5000 kwacha, muona kuti pofika tsiku la lero chilango choposa mtengo wacha wa makala saiza kuti ndoti zilango zimenezo zatha ntchito nzofunika kuti azioneka bwino tizikweze. Komanso pali black market imene ya makala kuchokera nthawi imene zafika lero muona kuti yokha mitengo ngotani kodi ungokwera ndi kumafunso kuti chifukwa chani makala apaokha ungokwera. Zotanthauza kuti ku source kumene umachokera makalawa katundu yakutani kodi akusowa, pali demand ndi supply. Tikamaliza kweza mitengoyo mudzapeza kuti tsiku lina makala onso kulibe, ndiyeno kuti tidzaphikira chani? Mubwera mafunso ochuluka kuti tidzaphikira chani? Takweza thumba lafika pa 50,000 kuja timatenga makala kuja kulibenso china chilichonse, kuti tidzaphikira chani? So pali makampani amene akumapanga matishu, makampani amene akumapanga mikaka, tinawo muno ena ndamwenye ena ndandani, makampani abwinobwino oti mwina akhoza magwetsa ntchito zipangizo zina kaya gasi magetsi amakatenga matraki ankhuni kuchokera kudzala nyama kuchokera kuti umakaphikira zinthu makampani kwawo, makampani akuluakulu umatenga nkhuni, zinthu zoti sizikuyenera kumachitika. Ndiye mwagwira amene ajawa ndi matraki 24 chindapusa chake kukhala 10,000 kwacha. Pali nzeru palibe nzeru. Mugwire munthu atenga chinjovu cha makala kuti tipange masamu mwina thumba limodzi lipo 20,000, chithumba ichi chimanyamula kwina matumba 500 kandi 300. Ndiye mugwira amene uja muona kuti apanga pa trip imodzi apanga mamiliyoni ambirimbiri. Ndiye angwira forest chikangane malamulo athu mukapeza kuti muli fine ya 20,000. Pali nzeru. So ndona ngati cholinga chimene tikuyenda kuyang'ana kwambiri ndichonena kuti titeteze nkhalango zathu andi chimene mwina aboma komanso ife tonse anthu amene timakonda dziko lathu mmene takhalira pano. Ndona ngati tifuna kuti tichepetse pressure imene yabwerapo kumbali ya za nkhalango zathu, komanso mapenalties amene akutchulidwa aja ndi ma maximum penalties. Panali nkhani za jamba zimakambidwa pano nyamata uja tuti ndani uyu kaya John Musa analandira chilango chotani chochuluka kwa basi, ndeti muone ma jump last truck driver anapatsa chilango chotani kodi chochepera. Paliso ena chaku kampani nake mkulu wambiri mkulu ndithu nake wa kampani naje anagwidwaso ali pa bail. Now magistrate kapena judge amapereka chigamulo pa nkhani iliyonse malinga ndi imene nkhani ija ilili. So amaita ngotenga ma maximum penalties aja nkoma auza anthu kuti zitere koma zimatengera yeye magistrate akampeza munthu ndikono okay kodi ananyamula makala ochuluka bwanji akuchokera kuti ndikabwerebwera ndi zifukwa zotani, ma aggravating komanso mitigation factors. Komanso aku Ministry of Justice akhala panga develop amati ma sentencing guidelines okuzandiza nkhani zimenezi amene azatha kujudicia sitomagwirisa ntchito. So ndona ngati tisakhale ndi mantha kwambiri koma ndi nkhani ya malamulo yayi, koma tikhale ndi mantha kwambiri kuti nkhuni kumetutenga kuzikutha aboma akhoza kunena kuti tuwezi takusiyani zidulani timaliza ndiye tikamaliza liyang'ana sidzafuza saboma wachiti kuti nkhuni ziche zili kuti chabwino ndikuduleni tiwerengekaye mauthenga amene adza mpulogalamu ikena katipitirire akuti Ampris Gondwe kuno Kurumpi pa nkhani ya makala ndipofuta kuti anthu asiye chifukwa choti ena kupanda kuotcha makala alibe kwina komwe angathandizikire, ndiye pakhala povuta kuti lamulo ligwire ntchito kumuletsa munthu makala. Uthenga usuna mveke ati makala sangasiyidwe chifukwa ngakhale amene akupanga lamulo mupite nawo mukapeza kuti akugwiritsa ntchito makala.
Okay, gentlemen, mauthenga ambiri mmene akubwerera apa akubwera kuti anthu akubakirabe makala chifukwa kuyankhula tolo even angobwerera kulero basi ma-enforcers athu olo even ma-enforcers athu nawo pabwere mwina nkhani yake no mwina yayikulu imene mwabwera ndi nkhani ikhudzana ndi double standard chifukwa nthawi ina napezapo ngati nimacheza ndi law enforcement apolisi amene amayankhula kuti ngakhalenso mpeza kuti ma policy holders adindo nawonso kupita nyumba kwawo ngati mukapeza kuti makala matumba ndithu alipo asunga kuti mwina magetsi akathima tisunge nawo pamene mabwera kuti kodi mwina ndipo pita chitsogolo uthenga wake titani chifukwa zikuoneka ngati kuti double standard iyi ndi imene ambiri akuiroza ndi ambiri pamene ine ndili pawiri mchabwino pali zinthu zabwino zimene ayankhula compound pali zinthu zabwino zimene akuyankhula anamiwa sikuti zonse zimene akuyankhula tikusiyana yani ndikhupa kuti tikuyendera limodzi chabwino now nkhani ya ma alternatives imene mukunenayo achako mafanene kunena kuti ngati dziko la Malawi tikuona kuti mukupita kwa nthawi chiwerengero cha ma alternatives amene akupangidwa kandi ma briquettes kandi chani chikukhanga chikukwera koma chokwera pang'ono kwambiri so tikangana ngati national charcoal strategy imene apangidwa 2017 mpaka 2027 ili ndi mapillars 7 pila yoyamba imana khazika amene maboma ndionena kuti achite promote ma alternatives ngati amenewa kumanofuso kumati kodi aboma wakwanisa bwanji kwanga promote ma alternatives amenewa ndesinkhani ya forest oka tafusa nzatha ku energy department kuti ma directors amene ntchito zawo ndi zimenezi kodi how far have we gone kodi tapanga invest motani ngati dziko ma alternatives somona kuti tikuchita koma sitikuchita kwambiri koma chimene ukhala nacho against kwambiri chonena kuti chifukwa choti palibe ma alternatives wa ndete ntimasule basi aliyense akalowe kunkhalango akatenge makala I think imene ndi ngozi yayikulu kuti siyona kuyamba ngati dziko chifukwa already tili pa mavuto akulu mafani kunena mwachitsanzo kunena kuti patakhoti pa organization yabwino mwina mbomawo taononga 129 megawatts ya magetsi kukapichira chaka chatha tikuvutika ma blackout ifanira kuti magetsi aja kulibe kuti tikakhala pansi ndikunika 129 megawatts ya magetsi yapita chifukwa chani muona kuti nkhani yake ichokera ku mitengo apa shire yonse tinaononga neno chanchani cholo nde madzaja akangobwera kamodzi mtsinje uchasuma chida kudzaza full nadzaza kaye ndikaononga mashindi kumapita now we are spending about 69 billion Malawi kwacha kukonza soka bichira amene jakani ngongole kandi grant now pakana khala mayotheka kuti 69 billion kuchatika na itenga nthawi yabwino ndikunena kuti ma civil servants tikuwapatsa mwina package kuti mwina tapatse ma gas stoves ota zikaphikira makwawo katilengaso ma statutory corporations kandi ma water board kandi Eskom kandi MBC kandi chani inunso antchito athandize ndi magasi anapanga prevent ma issues ngati amenewa so that's what I'm saying kuti pali mbali ina imene tikukhanga kuti timasamala koma tikuononga ndepa mbali ndikuona ngati tikuononga koma tufuna kuti tisamale chabwino mwina tibwere kwa inu anamiwa kuti mfundo zinanso zabwera apa mbali nanso kuti tione koma tinene kuti mwina double standard imene ilipo popitano chitsogolo ndeti tani chisazo chabwino ndi amalata akupanga ma double standards apa apereka chisazo chabwino chodina kuti wina wake akupanga matishu ndiye akupita kumene kuchako ma truck angapo amakala fine chimpase 2000 akuyerekeza kuti akufuna abe kuti kalamuloka kakhalepo koma kazipsinja anthu osauka mwachi ma double standards ndi amene tikukamba apa wapanga makampani okoti ndosauka ndikhani yake ndimene ndimabwera kumene kulifa kuti kampani isanasegulidwe kampani ija amayeneka kuti pamakhala malo angapo amene amapita ku trade amapita kuti kumaso akumene uja kuli Malawi Bureau of Standards konse kuti anthu aja amapasidwa zilolezo ndiyeno nkhani yabwino sona kuti tikakonzera mulo ili Forestry Act chifukwa kuti kampani yakuti kupanga zakuti pali ma instrument ambiri oti tikhoza kupanga content mafuna ngopanga counter kapati kamene kuona kuti ichi chisakhale chionera kuti tapasa Malawi chipsinjo ya inebe ndikugona ponena kuti ndinakamba kuyambira za Millennium Development Goals zimene zinatha mu 2015 atakhala pansi kuyang'ana kuti kodi ifa chani ma Millennium Development Goals sanabwerese zipaso zimene zimayeneka kubwera anapeza kuti goal yayikulu yofuna kulimbana nawo ndi nkhani ya umphawi pokapoka nkhani ya umphawi tikathana nayo ndi zinazi sizitivuta kuthana nazo ifa ndinanena kuti process kapena ndondomeko yotcha makala siyokhweka kwambiri ndiyovuta kwambiri ndiyoopsa mpaka anthu amavulala tatiyeni tiaone tibwerere kumuzi kuja tikapeze tikayankhe vuto la umphawi vuto la kusowa kwa ntchito vuto la kusowa zochita tikazikonza zimene zimpeza kuti
kukonza makalako sikuonekanso kwa phindu anena kali kuti mitengo ikukwera chifukwa kuti osati nditembenuze fa manena kuti kuti demand ikuchepa no supply kutani iwo America supply ndiyo chepa koma tinene kuti demand kutani ikuchuluka fa magesi kulibe nditi kakapanga uku tikakathana ndi umphawi anthu atikapasa zochita anthu achasazionanso chifukwa mukuyerekeza kuti kupanga thumba la makala 50 kgs ndikwasi ndikumalize just 1 minute ndi 10,000 thumba limodzi la 50 kg kuma process imene mbwanga mukutenga masiku 5 kuti mpange thumba limodzi anthu acha mukapasa ntchito kuti azigwira azipanga business kumapeza phindu la 20,000 pasiku sakapanganso makala amene azaona ntchito ya makala ndiye chimizi ndiye chikale aisiya tikatero titeteza nkhalango zathu so tibwerere kuyambirira boma likhazikise ndondomeko zona kuti lichose anthu ake pa umphawi tihapasa anyamata zochita ndikudulani kai anamiwa ndibwere kwa inu anyasulu kuti bungwe lanu mmagwira ntchito ndi achinyamata mmafikira achinyamata kuwaphunzitsa zokhudzana ndi njira zosaononga achilengedwe ndikufuna kumva zokuti kodi mwina zimayenda bwanji mwina achinyamata ali willing bwanji kuphunzira ndi kugwiritsa ntchito ma technologies amene mmakhala mukubweretsa panopo I think gulu lambiri la achinyamata likuzindikira kuti tili pa chiopsezo nkhalango ku south center ma region awiri awawawa nkhalango zatha kumene tili ndi chiyembekezo mwina ndi chakumpoto komanso ndi chimizi kuti anthu onse akuyang'ana maso kutiko kumene koko ndiye ngati ifeyo ngati achinyamata mwina choyambirira chenicheni taona kuti achinyamata ali okwiya kwambiri chifukwa kuti tsogolo lawo lili pa chiopsezo nkhani za mvula mmene ikugwera panopo ma impacts of climate change environmental degradation pa nkhani za umoyo pa nkhani za food security ndi even mwayi woti apeze ntchito kuzera mwina ma programs amene angakhalepo like ma green jobs ndeno ife tikupanga center kwambiri ntchito yathu pa nkhani ya Malawi 2063 imene ili kunena kuti achinyamata asogolere kupanga implement zito zimene agenda iyi yabweresa koma sitingapite patali ngati anthu mwina ake maganizo athu tikuganiza amene timaganizira zaka mwina 20 zapitazo chifukwa chakuti panopo dziko lina lilonse lapasi lili ndi mavuto amene ali very complex andikuti mavuto tithane nawo pakufunika kuti achinyamata tithe kupanga break ma systems amene mwina akumapsinja achinyamatawo kuti apangidwe support pa ma innovations amene ali nawo tingopereka chitsanzo pali achinyamata ena akupanga ma briquettes how are they supported maybe they are not even supported but they have at least something that they can offer to say kuti this is the solution and achinyamata safuna zambiri why if we invest in such achinyamata kuti apange mwina ma briquettes at a larger scale and boma libwere ipange subsidize kuti community kumene akupanga zimene ziyazi instead of kuti azipita ukapanga engage kugula makala chifana ngasi pali zinthu ziwiri ngati mene amanena Matthews kuti tingodengera chitsanzo thumba la makala ndi 20,000 thumba la ma briquettes 30,000 still more ndi which means anthu apita kuchani kugula makala ngati boma litabwere kuti lapanga ngati mene imapangira substrate fertilizer it's the same that they can do to say okay in this community ma vulnerable households ndi awawawa and we have a youth program imene ikupanga champion mwina ngankhani za ma brigades ndi zina zotero ayipase ndalama ipange produce ma brigades mokwanira ndisi ma brigades ati they can be subsidized kuti anthu ajawo mwina azigula mwina thumba la ma brigades instead of 20,000 azigula mwina pa mtengo woti mwina ndi 5,000 10,000 uzabizeka kuti by and by we are also creating jobs but also we are also trying to deal with effects imene kapena vuto limene tikunena panopo la kudula chisawa mitengo chifukwa tifuna tipeze either nkhuni kapena tipangire makala so it has multiple benefits in terms of investing into those smaller technologies that are being championed by young people. Chabwino mwina gentlemen pamene tupita chitsogolo tiyang'ane kwambiri mwina ma solution kuti mwina kukonza kwake kwa vutoli nkutani chifukwa nonse mwina mumayankhulaponso nkhani yokhudzana ndi kusintha kwa nyengo komanso mmene kwakhudzira Malawi wina aliyense ndifuna ndimvetse kuti kodi pamene tikuyankhula za nkhani zonsezi tili nkuthekera kuti koma mwina nkupanga zinthu mwa machawi kuti nkhani yokusintha kwa nyengoyi isapitirire kukhala chipsinjo mmene lili ndiyambire Amalata.
tathokoza kwa basi choyamba nene kuti tikonze mtengo ineno amakala chifukwa mtengo tugulira pano siwo imene ndiwabodza ndiwabodza fonena kuti ndi smuggle sikuti aforest akuletsa kugulitsa makala mdzikomo samaletsa aforest samaletsa kunyamula makala mgalimoto samaletsa ndipo aforest samaletsa kuphikira makala akuletsa makala amene opangidwa mosatsata ndondomeko pali mwayo tikhoza mapanga zinthu motsata ndondomeko ndi chilichonse cha smuggle chimaoneka chochipa koma cheni tikhale ndondomeko koma mulakhime tizipanga makala motsata ndondomeko kamtengo kakhoza kangati kakwirako pang'ono koma umenewo ndi mtengo ineno amakala vuto ndonena kuti zachengetezatu sitimadzipatsa value timangoti ndzaulere free chifukwa tinoti dzomera zokha basi petro atikwezi ali pa 2000 sitikugula kapena tasiye kugula mafuta afika pa 8000 10000 twitter sitikugula ndi chifukwa chani akakhala kuti ndi makala ndi iye kunyinyirika wewe inde anthu avomereze kuti makala anso agule modula ndithu ndimene ali ndi value yache. So my point is onena kuti tithetse makala ailigowa tipanga promote panga makala ovomerezeka akhala okwererapo anthu akudandaula ndizoona ndipo ndizomveka koma the point is akakhala okwerapo akuyimirira mtengo weniweni value yeneni foti pali ma processes amene amachitika tikangana nkhani ngati ya zaulimi wathu kunoko kuma agriculture imene timadalira kuti chuma chathu chikwere muona kuti productivity kutsika fonena kuti tikuyangana nkhani yonena kuti dothi lija zimene zimakhala mdothi zija zikukokoloka ndi madzi chifukwa chani mitengo kulibe pamene productivity yatsika muona kuti ulo mlimi mthumba ndalama sapeza yokwanira ngati mthumba sapeza ndalama yokwanira poziti pali nkhani ya food insecurity anthu amba kunyenchera nkhani mwaijati ya makala koma sitimayona mosemu kuchipatala ndikuti anthu mankhwala nkhani kuyambira pa mitengo pa sitikulongosera bwino. So my point is tiyeni ngati amalawi tonse tigwirane manja tili ndi vuto we are in a crisis tisalozane zala yayi ife ngati anthu ndi udindo aboma ndi udindo kandi ma environmental activists mabungwe ya tigwire ntchito limodzi kuti tingapite bwanji chitsogolo mfundo yoyamba ndiye ndizoona kuti tichite promote ma alternatives athu akhala ochuluka kandi mitengo ya gasija papangire subsidies zofunikira zichitike ndithu zimene zije sudiso ndizoona kuikanso yayi ma brigades tent apange promote ndizoona ma outlets what uzigulitsidwa mu alternatives achuluke. So that's what we want as a country. Komanso lamulo ligwire ntchito enforcement ichitikepo komanso katangale amene ali ku forestry katangale amene ali ku police pankhani za makala nayenso timayang'ane bwinobwino muona kuti tikayenda limodzi yonchija ngati dziko tipita patsogolo koma tikalozana zalazi pomatha zaka 10 mwakuti mupeza kuti pali vimene tikupindula maso pali nkhani imene sitimakambirana ngati amala ndi nkhani ya population growth chiwerengero chathu chimakula ndi 3.1% chaka china chilichonse urbanization rate pa 3.7%. So that anthu ambiri achoka kumudzi kubwera mtown. How do we address my issues ngati amene population growth because the pressure nase kubwera chifukwa cha nkhani kuti anthu tikuchuluka koma ndi nkhani really sensitive munati maitatawa koma ndi my implications in the way we are managing our natural resources. Chabwino mwina ndikuduleni ngai ndibwere kwa ino namiwa kuti mwina mfundo zonsezija mutafotokoza padakali panopo pakubweranso mfundo kuti inde pali mavuto ena ochuluka tiyang'anenso amenewo mwina popita chitsogolo tipeze mwina titani ino kuti vuto ilili lisapitire kukhala chipinjo. Dziko la Malawi si chilumba lili mkati mwa maiko ena ndanena kale kuti kuli migwirizano yosiyanasiyana. Choyambirira nchonena kuti zinthu zathu zimene tiziyankhula zimene tizichita zichokera pansi pa mtima tizizipanga zinthu zija ndikumadziwa kuti dziko lathu ndi lomweli tikaliwononga tikuliwononga ana athu azakhala kuti ndiye tikatere tibwerere kumigwirizano ndi masaini kuli ma initiative osiyanasiyana go green kuli ma funding zina zache zikapezedwe zima funding zija kuphatikiza misonkho yathu kunena kuti budget ija tiziyikako ndithu chiduswa chachikulu chonena kuti chiteteze chilengedwe osati kuti anthu azikagawana ndalama ngati malawansiya choyambirira tipanga address root cause anthu ngati kuli achinyamata akungokhala talembe ntchito yake yoyambirira ayambe kuzala mitengo ntchito yachiwiri aziyang'anira mitengo ija anthu amene ajamuka malipira ndalama yokwanira makala akunenawo azipangidwa from anthu amene akuyenerekanja fa anthu awawa amene angolowera ku makalawo alibe chochita iwaja akulimbana ndi moyo pakuti apa zonse they have to survive
chifukwa wina aliyense akazuka mafuna kuyamba akhale moyo. Ndiye tikhale ndithu investment yofunikira yoyambirira isapite kumalamulo kwiya, yoyambirira tipange empower anthu aja, tikapeze anthu, yoyambirira tipange kafukufuku tione kuti kodi makala wakuchokera kuti, kumene anthu akupocha makala wali kuangati, kodi anthu amenewa angafunike chani, koyambirira chinthu choyambirira chona kuti tiaphunzitse anthu kuti mitengo ndiyofunikira ayambe kuzala. Ndi chake ngati mukumbukira bwino nthawi inake ndinapita pa television ina chake chinonso ndikugairani ndikuyankhula pano kunyumba kwanga kuti ndi mitengo 1000 chakuti ya mibawa. Chaka chino tigawa panopa pa Rainbow kunena kuti mukazikise program ya environment anthu aziyankha mafunso aziwina mitengo yazapasa. Chinthu china chonena kuti nkhani yozala mitengo iso timaona ngati ndi anthu akumuzi okha osati fan town. Pamene fan town ndi ma influential people awa amalata kutenga mitengo ukazala kwawo anthu achiona fashionable kwambiri fa amaona pa television. Awa asukuliriwa akamapita ukapanga kwina ntchito wanyasulu kunyamula mitengo ina zapanga encourage zapanga motivate anthu achikuzala mitengo. Koma zonse mukaziyangana zinthu zimaziyankhula ifa kuti tikupita pa television. Tikazile utazisiya amene akuti ndi nduna yo zachilengedwayo zimene amayankhula ife kuti akuzontha amene ampasa kumeneko. It doesn't mean what it says. So let's get serious. Tachose anthu athu mu mphawi tikatero tipambala miziwiri ndi mtengo umodzi. Chabwino mwina anyasulu pamene tikuyang'ana ma solution titsindike madera ake ati. The crisis. Chabwino. And tivomereze. Now in the crisis, whether we like it or not, Pacific and Hawinage, imene anthu tizikalimbana ma available alternatives azikasowa kwambiri. Chifukwa kuti that will be only option for us. Chabwino. Whether ifeyo amene tikunena kusogolo kunoko tizikalimbana kugula zimene zichazi. Koma mwina ngati dziko tiyeni mwina tikhale ndi maganizo looking at the bigger picture. Chabwino. And mwina tikamaganiza tiziganizira usati mawa kapena next week, next month, next year. Tiziganiza kuti mwina by 2030 futo ngati imene lilili ngati tikulephera kuti thanena to what extent will it impact anthu, especially anthu akumuza amene amasowa ndi sopo osambira. Ndeno ife tikuona kuti achinyamata alipo ambiri amene ali ndi ma solutions. Ndiye mwina tikupempha boma kuti litapanga invest kwambiri kupanga allocate drama, and one of drama zimene zilipo ndi za carbon tax ija. Inde. Tizinapite tu kuzidakali ku finance. Ndiye mwina tikupemphe boma kuti nthawi zambiri mangoti zipita those drama is meant kuti zipange address mavuto ngati amene wao to support ma local solutions kuti apange ma alternatives aja apange subsidize. Komanso anthu ndiye chimizi kuti mindset change ndiyo funikira anthu amene angapange drive that mindset, the women and young people. Mwina ndimafuna ndimvekaye ngati kwa ino amalata kuti kodi tikunena kuti crisis and tikufotokoza za mavuto ambiri tikuyankhula mwina zaji na cyclone anamondo amenewa, koma mwina tikapitirira ndi momwe zikuchitikiramo titha kumafika pati mdzaka ziwiri kapena 5 zikubwerazi tikapitirira kukhala kuti mwina palichabe kumangolozana zalo. Sure. Kumbali ngati ya population tizafika mwina 50 million pomafika 2050 ngati sitichitapo kanthu ngati anthu ndi muyang'ani kuti nkhanza zathu zidzakhala potani. Kumbali ngati ya zachilengedwe zathuzi panopa ndikupota Malawi kumene tupitapo mumamva kuti Water Board omvula jeka mabwa akutulutsa ma statement pepani situpatsirani ya madzi, pepani situpatsirani madzi chifukwa chani matanki moja mumangodzaza matope aja mabwera chifukwa chani foti uku kuntunda kutaononga siltation is very high. Erosion kanga chakwera kwambiri. Even in production ya madzi aja the cost is going up and the cost itikumalimbira sotoka. Anthu 85 nakamba kale kunsanje uchikwana mwalira nkhani yake kuyambira pa mitengo yomwe. We are paying these costs koma indirectly. Ma bridge akupita. Zipatala zikupita. Nkhani yake ndio mwe mitengo koma sindimatha kulumikiza chingati zimene. So if we continue to do this, we should expect the worst to happen to us. In terms of mangozo kwa madzi madzi ajasefukira ati kokololaji. Ndipo tipitaji anthu amwajiraji simufuna mopyeze anthu kuti ndizomona ndi chilungamo chake. And if you go down jikwa uje ndimamva ma stories and that's when you feel good. I think this is a serious problem, we need to do something about it. Munthu ngalakwanisa kundonera TV panopa amene akhozogula ka hand gas ka 45,000 kwacha ndugulisa TV koma aziphika mwandibese koma vuto amakuti ndizaulere ndiza anthu akutawo iya ndizawo. Okay, then let's begin to do this. And iponopa kuti muyangane ndi crisis ilipo automatically tamba kuona chiwengero cha mahandi gas chokera ku Tanzania umabwera dziko machakula kwambiri mupite mu Chesi mu Kasungu
and wapezekata 45,000 or 50,000 tachipirapo pachina za 90,000 so that anthu akupanga respond system ipanga respond yokho automatically. What we need now to deal with is the pricing at Yamagas kudolitsika bwanji. Komanso how can the government come in? So in a crisis and hamadzoka zochita koma as long as this alternative ya Smartgo is available, you shouldn't expect to change. And has got a ku Smartgo imwe mpaka nagalika. Koma let's create a crisis, Smartgo ya soe, people begin to switch to look at alternatives. Gentlemen, ndikudziwazo kuti nkhani iyi titakuonjezero ola lina and debate yake ichulukabe. Koma kwa lero program yitere apa ndithokoze kuti nonse munafika Malawi Wanga pa Rainbow Television. Chabwino program ya lero nali ndi a Dominic Nyasulu omwe amatsogolera bungwe lolimbikitsa chinyamata pa nkhani za chilengedwe, nalinso ndi a Sylvester Namiwa omwe ndi mtsogoleri wa bungwe la SIDED, nalinso ndi a Matthews Malata omwe amayankhulirapo pa nkhani zokhudzana ndi za chilengedwe. Timaunikira nkhani yokhudzana ndi makala komanso nkhani zodula mitengo. Ine ndi Kenford Ndima, mthokoze kwambiri mkonzi wa program imene Robert Edward komanso Kondwani Makomola yemwe anali ku FCC ndi Lines amene amaonetsetsa kuti zithunzi zikufika kumene kufikira nthawi ina tikuyang'ana Rainbow Television. Driver kujimesha ndaona street kid alipa kona akozopangidwa adopt koma Malawi akudikila madona mesa kamuza nkati kwacha banja Malawi ambiri akana gona tuka Malawi tuka kwa